Puji matuhatta maritede nomor 125 ayat sada sahat roditolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanaon. Amin. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu sian jorgong, saya do pakkom maahu, jal asiru ham diahu, ay pujung jalan adangol doahu, hodo ali Jehovah dihalunguton rohaku, ale de bataku marhaposan tuho doahu, say unang paila ahu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami nandi banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akau laun nisi polisi. Saya padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardami hami saleleng di tanaon, pai masat hami tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa
Tangian hamu ma patik niri bata, imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audu Jahoba di Batam ninna di batata, dang jadi maraku pahu bahenonmu di Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu. Manang aha na di Banua Gijang, dohut na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di Torni Tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni de bata, yanggo soture dalanna, ayhona humna do sogut akka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinanomari maulahamu nasa siulaonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paredianan di Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula yanggo nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ay dinanomari doi topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doi bana di ari papituhoni, di bahenido ubahen nari pasu-pasu di bata Jahoba, ari para denai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapammu donatorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nandileho ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unak ko mamuno, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiyahon unang hoolo maka tidakkon hata na sotutu maralohon dengan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan neroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan neroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Biha pandut di bata taringat tu patik nasapului, odo audu Jahoba di Batam ninna di batata, pargogo na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niakka na sugo roha diau, alai asido rohaku, diakka namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalahosi patiki. Ima sahatna, atong tapangido magogo tu di bata mangulahon patik nai rap mahita maddok. Ale tuan de bata, sai paragoi mahami, mangulahon nahumbar tu patik mi. Amin. Tuhanku,
poti merusata nagudangi, diadopan dari bata, uhut martangi yang mahita di bagasan rohat tabe, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan, sitopa nasa adong, paruhum na tigor, nang menghumumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhites yan pangalason nami di patikmu. Ima marhites yan tubuh-tubuh nirha nami naroai, nang siyan pagkaton nami nasoture. Rodi pangalion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale de bata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jara suruh mato di porbadia tu rohanami be, asa terbain hami mangolai ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe saat hami tu hangaluan nasora suda, na pinar baga-bagam, diakana persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga dari batata ringot Tuhan sesani dosa. Alani pangalasot tado bahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon mandiri bata narigijang. Amin.
hatan dari bata turpuk epistil dari minggon. Ima nani edit sian sada korin bidu sada. Mamuk kami sian ayat 10 saat rodi 25. Sada korin bidu sada ayat 10 saat rodi 25. Tajahama margati soring di ayat 40 di ayat 25 raphitan non majahasa. Ai hau todo hata na taringo tu silang ni rohani akka na laho mago. Alai hagogon di batado i dihita na dapotan haluaon. Di dia mana bisuk, di dia ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, daga behawaton habisukon di portibion di bahin di bata. Aina mangidu tadda do anggo halak Jahudi, jala mangalului habis sukod do ia halak gorik. Alai diakkan tarjawi, nang Jahudi, nang gorik, gabe hagogon de bata do habisuhon de bata do Kristusi. Ayu bisu do hauton di bata asa akka jolmai jala gumogo do hagaleo di bata asa akka jolmai ima sahatna martua do akka na tumangihon hata di bata jala na upeopsa. Amen. Tahati dakko maha porsiatai songonahin ati dakko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia di dibata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba nasa sadai i mana tinubuhan ni si Maria nagabegabian siat todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hawapin narsilang
na tua tubanotoru dung ditanam, namulak mangolu di ari patuluhon, namanai ku surgo, lahuntul siamun di bata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, disimai bana, pai mamulak sogot hutan on, manguhumi halat na mangolu dot namate, aborsia ditondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dot hesani dosa, dot dihatai namandok, mulak mangulus sogot daging nihalak naung mate, dohot dihangaluan nasora sudah. Amin. Korina.
Madongan saha persiaon di bagasan goarnitu hatta Yesus Kristus. Andorang sojinahahon ondolan nitikting ni huriatta di hari Minggu sadarion atas goar ni Parhalado HKBP Yogyakarta parjoloma hupasahat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot tu akadongan naodope parjolo rap marsaor marminggu di HKBP Yogyakarta sadarion. Marhiteon hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Horas ma dihita saluhutna. Horas matutu. Udut tusi tabege ma ondolan ni tikting ni huria HKBP Yogyakarta sadarion tersurat di Hata Indonesia. Jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite warta dalam bentuk soft copy di WA grup wilayah manang kategorial. Pertama, nama, arti dan topik minggu 3 Maret 2024. Nama minggu Okoli. Artinya saitong do mangaranapi mataku do pak Jehovah. 2. Pelayan ibadah minggu Okuli 3 Maret 2024. Pengkhotbah Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH, liturgis Sintu Aje Sigalinggi, liturgis dan pelayan lainnya seperti yang tertera. 3 pertanyaan wilayah minggu ini. Selasa 5 Maret 2024 di rumah keluarga WP Sitorus SH Boru Sirait, wilayah Timur, masuk pukul 18.30. Selasa 5 Maret 2024 di rumah keluarga LM Turnip Boru Sihaloho, wilayah Selatan, masuk pukul 18. Rabu 6 Maret 2024 di rumah Sintua Nyonya DMS Simanjuntak Boru Siagian, wilayah Barat, masuk pukul 19. Rabu 6 Maret 2024 di rumah Sintua Nyonya RA Pangaribuan Boru Simanjuntak, wilayah Utara, masuk pukul 18. 4. Ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. 5. Hendak menikah warta pertama. Akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan untuk calon mempelai yakni Odik Indra Freddy Setia, putra dari Bapak almarhum Madiono dan Ibu Dia, anggota jemaat GKJ Bantul, dengan Elsa Malagesi Boru Sitorus, putri dari Bapak almarhum M. Sitorus, Ibu R. Boru Simanjuntak, anggota jemaat HKBP Pulau Raja Sumut. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan hari Sabtu 16 Maret 2024 di Gereja HKBP Yogyakarta. 6. Meninggal dunia. Pada hari Jumat 1 Maret 2024 di Yordania telah meninggal dunia Bapak Sintua Insinyur DGB Sidabutar, tutup usia 61 tahun, suami dari Dr. Anda DL Boru Tampu Bolon, alamat Melati Sleman, wilayah Barat, dan rencana akan dimakamkan di Bona Pasogit. Majelis dan warga jemaat HKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. Tuhan menghibur dan menguatkan keluarga. 7. Tok-tok ripe dan donasi pembangunan. 8. Warta panitia pembangunan. 9. Himbauan memberikan persembahan bulanan dan tahunan. 10. Kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu 10 Maret 2024, Kor Ama Immanuel HKBP Yogyakarta akan melakukan kunjungan gerejawi ke GKPS
Mohon anggota seksi dan Korama untuk menghadirinya. 11. Periodisasi fungsionaris. Melalui Sermon Parhalado 1 Maret 2024, mengacu pada surat Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY tanggal 24 Februari 2024 tentang periodisasi fungsionaris, telah diputuskan jadwal pelaksanaan periodisasi. 1. Anggota Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Huria, Bendahara Huria, dan Dewan-Dewan Jumat 8 Maret 2024 sesuai Sermon Parhalado pukul 17. 2. BPH dan anggota seksi lansia Rabu 13 Maret 2024 sesuai jadwal PHD. 3. BPH dan anggota seksi AMA, INA, dan Pemuda Kamis 14 Maret 2024. 4. BPH dan anggota seksi sekolah minggu dan remaja Sabtu 16 Maret 2024 sesuai jadwal sermon. 5. Rapat Huria untuk memilih anggota Badan Audit Huria dan pengurus seksi-seksi mewakili jemaat Rabu 20 Maret 2024 pukul 19 WIB. 6. Pelantikan fungsionaris Minggu 31 Maret 2024 dalam ibadah pukul 9. Catatan, rapat Huria dalam rangka pemilihan anggota Badan Audit Huria sebagaimana tercantum pada nomor 5 di atas, diminta ada perwakilan 10 orang setiap wilayah. Untuk itu diminta Sintua wilayah melakukan koordinasi menghadirkan perwakilan anggota jemaat di wilayah masing-masing. 12. Mutasi pelayanan Sintua. Sehubungan dengan telah pindah domisili rumah ke wilayah Mujamuju, maka mulai hari ini Sintua TP Silitonga SH akan melayani anggota jemaat HKBP wilayah Tengah yang sebelumnya melayani di wilayah Timur. 13. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah. 14. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 3 Maret sampai 9 Maret 2024. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, marilah kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Pokok-pokok doa syafaat. 17. Persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 3 Maret 24 yaitu dari keluarga LM Siregar Boru Aritonang. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Nyonya Sintua R. Malau Boru Nadeak. 18. Warta keuangan dari tanggal 24 sampai 1 Maret 2024 dapat kita cermati. Demikian warta jemaat minggu ini, Tuhan memberkati. Kor Ama Immanuel.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti aka teate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas. Akadongan sahuria tabukama turpuk jamita di minggu sadarion tarsurat di buku Pesalmen Biddu sapulusia mamuka di ayat pawaluhon ro di ayat 15. Songonon ma hatani Tuhan sundeng gaddo patik di Jahoba tau si pasabam roha si tongdo panindangion ni Jahoba di pabisuk do natobok maroha Tigordo patik ni Jahoba aka si palas roha pitado patik ni Jahoba dipatiurdo parnidaan pita ni parsobau tu Jahoba do na hotok tong hasitong ado aka uhum ni Jahoba tigordo sudena umarga do akai sian mas dohot sian sere palakina godang situtu tumonggi do akai sian situak niloba dohot tanggule naposompe dapotan si paingot do hinorhoni godang do upani na mangaradoti akai tung isema uboto akka haliluon saise sama dohot dosa akan nasohuboto pelua mahuhut naposom sian akka haki jangon niroha asa unang au dirajai disipe asalias jalabotor au siang pangalosion nagodangi ope sailomo maroham dia kahata ni pamangaki dohot dipakatayon ni rohaki tujolo ni bohim ale Jahoba partano batuaku dohot siluluhon au ima sahat diturpuk akadongan sahuria
molotasukun nuang diri tabe. Seberapa pentingkah firman Tuhan itu bagi diri kita? Sadia daudo rumikot hatani debata tuhitabe. Simpel do suku-suku ni alai bagas do pakorhoni suku-suku ni akadongan adong ma sada peristiwa ima di perang dunia na paduahon marporang matutu ima Jerman dohot Amerika los bersekutu ma Amerika dohot negara Inggris adong matutu sada kapal laut ni Jerman ima namargoar Bismarck di sada sia 40 sada ima goar ni kapal laut ti terberita do hati-hai alani canggih teknologi jala diprediksi yang tidak akan gampang tenggelam. Ima goar ni kapal laut ti Bismarck ate ale minta maaf ate mula dong goar ni hitanaro Bismarck ate nasuh sengaja do hudok guarta alai do guar ni kapal laut ti Bismarck boy do talului di Google ate. Singkat cerita marporang mak di lauton pajupang mak tentara ni Jerman dohot Inggris ditembaki tentara Inggris mak kapal laut na tarbarita jagoon kapal laut Bismarckon alai tutu hira marisuang do senjata ni aka tentara Inggris gariada aka kapal laut ni Inggris itu na tenggelam alani senjata ni Bismarck buatan Jerman. HP disada tiki neng mulak kapal laut Bismarckon tu pelabuhan hira neng sahat maibana tu pelabuhanon hirana oleng-oleng do. Kayaknya susah dia masuk ke dalam armada, ke dalam pelabuhan. Seperti hilang kendali. Di bentu kanan, gak bentu kiri. Di bentu kiri, gak bentu kanan. Bujungna mar putar-putar di sima kapal lauti. Habotoan mak. Di bok aka tentara Inggris mak, bereng mak. Kapal laut natar beritai ima kapal laut Bismarck nungga be oleng-oleng atong taserang masonari. Singkat cerita Roma kaserdadu ni Inggris diserang ma dari berbagai arah sian udara daud sian laut ditembaki ma ujungna tenggelam. Hamu kadongan songlido hita molo merasa hita mampu kuat madala di parngoluanon tanpa firman Tuhan. Merasa do hita mampu memulus aluguni portibion. Merasa do hita mampu memulus parukilon alani pistar hita, alana merbisuk kita, alani malotta, gampang mai, murah mai. Jago doau. Ujungna ditembaki portibion mahita. Roma aluguni portibion memulusita. Dia kapar kerejuan di parumah tanggaon, di hahipason, di parsahiton. Hilang kendali mahita, laos peak. Alaniaha, aladang adong kendali di haporseaon. Alani aha don waeng kendali di haporseaon, ima hatani debata. Dan kita beido. Olo amang ringgas doa marminggu, denggan. Ringgas doa mang tupunguan ina, denggan. Ringgas doa mang tupunguan apa sebelum, maca denggan. Ringgas doa mang tupunguan nama, maca denggan. Denggan doi, haringgas sotta tu parmingguan, mandohoti PHD, ama ina apa sebelum, do termaja, sermon guru sekolah minggu. Cukup doi, dang cukup. Ikun adong do kontinu, are Senen ahama ulahononmu.
Ai mamang rikot do nakarejoon. Olo di jaha hita do bibelon. Ai madamang lupa doau. Ternyata pernah ada penyelidikan. Kita bukannya tidak ada waktu untuk membaca firman Tuhan, bukan. Saya gudang do alasata dang adong tikia mang lahuman jaha bibel. Dang adong tikiku ay mangula arian borngin doau mardongan hodok. Gok aka kegiatak kuamang. Di hau mamanang di dia pe nomor 33. Dang adong tikiku. Ternyata bukan itu alasan. Bukan karena tidak ada waktu. Alas soadong keinginan. Alas soadong niat manjaha hatani debata. HP odo na kebagabe kendali. Nagabe kemudi. Nagabe sitiopat dihita. Ido na dipaingot pasalmen dison. Sundeng gando patik ni Jehovah. Patik. Sasiktong na molo dihalak batak. Dang asing guarni patik manang uhum. Ala halak batak siboto patik doho siboto uhum. Patun do hanguluan tois do hamagoan. Molo tois do hita dihatani debata mago mahita, apalagi akka ang ginami na po sebulong na mga rato di Jogjaon. Nga di poday na tua-tua na alay tois rohana magoma. HP dihita halak batak udok majo dang marasing, dang bukan sesuatu hal yang baru tentang patik manang uhum. Tadok majo sendak danak, molo sendak danak, saya didok na tua-tua do, unang da, unang tinggang, unang jukat, unang marbadai. Dan kita hepo dari na tua-tua tua kena konna. Jadi ngasomal be di parbenegian ni halak batak, tarengutu patik dohot uhum. Alas yang dakdanak pedungan di memeho ni. Unang marbadai dari sekolah, unang jukat po tu guru. Bereng, radoti, tiki dakdanak may. Dung remaja di dokma tokka. Tokka da pabuah-buahon guarni among nidonganmu. Dangi tahe sesogo do rohaniba mau di Papua guarni bapa niba. Bah, hiran yang dipastap kan. Saya rasa level dengan niba dengi di guari bapa niba puang. Bih, ale sonar hiran yang biasa dote. Apalagi guarni tulang niba, etok kadui. Tulang di guari, guarna. Daku boto da sonari songoy dope. Apa nga biasa sonari kan? Hira dangadong bebatas. Tokka. Ima molo najolo. Tiki remaja hita rupani. Dung magodang masuk batut mapasobulung manang nang rumah tangga. Di dokma naso jadi. Naso jadi dah manako tuakan nang rumah tangga naso jadi mangalakup. Dung matua ahama. Ahama aka amanami nong peciun. Ahama hira-hira tuakan nama tua. Ikon gabe tiruan. Tiruan di hata, tiruan di pambahenan. Jadi sian sikola minggu HP, sian dakdanak, saha tunong matua, ido uhum manang patik di hita halak patak. Jadi bukan sesuatu yang baru ini ternyata uhum manang patik di hita. Alani hamua kamang hamua kenang ruas namar minggu di Arianon sasiktong na umurama atu satta mau dipabua parpesal mendison sundeng gando patik di Jehovah. Jala sarupa doi molo adong seseorang yang hidup tanpa firman Tuhan, dia seperti seorang supir yang membawa kendaraan dengan menutup mata dan menutup telinga. Unang dicoba dah, bahaya.
Ini tidak saya rekomendasi. Nang coba-coba membawa sepeda motor atau mobil, menutup mata, menutup telinga. Dan di BG klekson ni motor nasing, manang mobil nasing. Dan di bereng rambu lalu lintas, dohot lampu merah. Ujungnya kecelakaan mak. Songoni do halak mulu mangulu, so di hari koton menjaha hatani debata. Dia seperti orang yang menutup mata, menutup telinga, hidup di dunia ini, dilanggar masude. Dan diboto be aturan be. Dan diboto be dia nasitong, dia nasala. Nasitong gabe salah, nasala gabe sitong. Ada ngadong be sitio panibana. HP permasmur madok. Tigor do patik di Jehovah, aka si palas roha, pitado, patik ni debata. Terlumubi melobere kita mahamok kana tua-tua nami, akana marsikulabe yang nakonna manang tingkat SD, SMP, SMA, bahkan tuh perguruan tinggi. Kenapa akhir-akhir ini banyak kekerasan di sekolah? Dibuka Metro TV, kekerasan di sekolah. Dibuka Kompas TV, kekerasan di sekolah. Dibuka CNN, kekerasan di sekolah. Kenapa begitu? Alani buhama bahenon, aha solusi. Asa ia nakot taon berubah parangena, hobar matu hatan debata, membangun karakter seperti yang Tuhan ingini. Bukan masalah di sekolah sekarang, bukan. Bagaimana sekarang di rumah tangga kita masing-masing dibangun karakter iman, karakter tentang firman Tuhan. Unang hamua kamanga kainang lalap holam mengalui pacamotan, mengalui akapar kerejuan, HP lupa dohamu di hatani Tuhan. Lupa dohamu pasahaton hatani Tuhan tu akai nakon. Lupa ditanya kok kamu akai nakon taon, laho marsikola be. Ala nama carikot hapor tibiodo. Olo amang ale tu kebutuhan rumah tangga denggan. Denggan. Olo amang hubain doles akai nakoku denggan. Ale ingot ma. Ilmu pengetahuan hanya menambah pengetahuan manusia. Itu. Buku-buku pelajaran hanya menambah ilmu pengetahuan manusia menjadi pintar, belum tentu bijak. Alai hatani debata mampu mengubah hidup seseorang. Bere kita madi sada musai. Allah berfirman, jadilah ini, jadi. Allah berfirman, jadi. Suan-suanan, jadi. Allah berfirman, jadi langit, jadi. Perhatikan konteks kalimat itu. Allah berfirman, hatani debata madok jadi bajadi. Holal makatai debata jadi. Sian nasau adong, gabi adong. Alani hatani debata berkuasa. Hudok sahalinai da kamang kainang bere kita mah. Hatani debata, firman Allah berkuasa untuk mengubah hidup seseorang. Haru portibion di topa debata marhite hatana. Marhite hatana di topa debata portibion dohot nasa isina lam hitama. Lam akayana kotama. Oleh karena itu firman Tuhan mampu mengubah hidup manusia. Firman Tuhan mampu mengubah karakter manusia. Dungi Roma Yohanes pasal sada ayat sada. Hologos, firman itu sudah menjadi daging. Isi do nadidoknai ima Tuhan Yesus. Jadi Tuhan Yesus itu firman hata hangoluan. Naboy membain dengan karakter rumah tangga halak Kristen.
Alani hamu kadongan tahari koton ma. Hatani di bataon. Ale bere kita songo dia do bibelmu. Bere kita ma bibel ta dituhor tahun 2020. Sonari 2024. Songoni dituhor, songoni nang sahatu sonari. Ima bagakna bibel tai. Dengi ima bagak nang 4 tahun. Nang gosada pulpen pe dang adong di sini soret manang dibayan stabilo dia nama cehona manang mana songo dia. Anon buka hamu bibel muda. Paturuk kamu sian rak buku. Manang sian bufet. Atik nong berdebu doi dangi. Hombusamu. Songo ni. Lap. Jaha. Sonari hari Minggu. Tajaha bibel. Sogot hari Senin. Jaha tong bibeli. Karena firman Tuhan ini menguatkan kita. Ido didok na king. Nah, sona pagajak kuat hubering jojam. Nah, atik par Jakarta Rodison, pesawat na jam 2, kereta api hira 40 menit. Nah, tenang matokin na ite. Alaon sengaja do hubain songonon bukon, ala antena don. Antena. Frekuensi pesawat saya tahu di sini. Bereng mapadok ni si Daud par pasalamen ayat 10 tolu. Tungi se mau boto akahaliluon. Dang di boto si Daud dosana. Dosana tu ise tu si Uria. Suami ni si Berseba. Dang di boto ibadah dang sadar do pe ibana nunga membunuh si Uria secara tidak langsung. Memang bukannya Daud membunuh Uria, bukan. Tetapi Daud karena dia cinta kepada Berseba, bagaimana ini supaya suaminya ini selesai? Kan begitu, dibikinlah si Uria barisan terdepan berperang. Sama saja dia, si Daud sudah membunuh Uria, alai dang diboto si Daud ti dosanai. Dungro pe nabinatan, dipaingot maibana. Itu nakikan, ayat 12, naposompe dapotan si paingot do. Daud ngamar dosa hodo pak debata dibunuh hodo si Uriai dibuat hodo Berseba mangalakup baidote. Kalau kita merasa paling benar, siapa tahu kita tidak benar. Baca firman Tuhan, karena firman Tuhan ini yang mengkritik kita. Supaya kita tidak merasa paling benar. Firman Tuhan ini mengkritik kita, menyatakan kesalahan kepada kita. Mana yang salah? Molo lupa hita molo dang boy marnida si malolong partodion odo hatani di bata odo. Ido bae namo kadongan firman Tuhan itu sempurna. Topik ni minggu sadarion. Si kop do hatani di bata dang adong nahurang. Atong mamungka sadarion, sogot hari Senin, Selasa, satu hari-hari berikut. Minimal 10 menit. Akan namar grab, dibuka matong, bibeli. Bolo pe, suadong Alkitabmu, bereng ma di Alkitab elektronik. Pai mahon penumpang. Unak kola pai mahon, iya. Unak kola pai mahon, kring. Hatani di bata majo di jaha. Bereng badung di jahamu, hatani di bata rodo penumpangan nong gudang. Bereng mah hatani di bata. Akan mangula di pemerintahan, jaha matong bibeli. Hamu kadongan rikot doon, rikot. Itu sebabnya manang songo dia pe godang dititel ni hami padita, manang na doktor, manang na dia, di hadapan firman Tuhan dia harus berlutut. Manang isi pehita, tibo ni persikolaan, di hadapan firman Tuhan dia harus berlutut. Kalau orang berdoa, dia berbicara kepada Tuhan. Dan kita Suadang dia lusihamu. Molo martangnya kita
makatai do hita do tibata da kita he ido kan martangi yang makatai do tibata ale molo manjaha bibel iso do makatai itu hita molo manjaha bibel iso do makatai itu hita debata hata hangoluani firman kehidupan itu yang berbicara kepada kita. Baik kok kamu mah Allah berbicara kepada kita ketika kita membaca firman Tuhan. Baik kok kamu mah atikro pejabat sogot tujabu nami uduk-uduk kan? Iya pak, iya pak Allah pejabat naro. Molo pejabat ro uduk-uduk do hita hirana sungkan hirana buhado songondang layak ro pejabat apalagi on hatani dibata. Ketika saudara membaca firman Tuhan, bayangkanlah Allah berbicara kepada kita ro dibata pasahaton hatana da las rohata disi amin martanya mahita. Mau lihat tema diho Tuhan, naung paadarhon, pasahaton, hata hanguluanon dihami. Asa songon parpasalmen mahami makarikoton, manjaha, makanguluhon, mangrimang-rimangi, hatam, nabadiai sikanupari, dakolan di hari Minggu, dakolan tiki PA, PHD, manang kebaktian rumah tangga, alai sikanupari, ala hatani dibatado nagabe sitiopo dihami. Hatani dibatado ng gabi hangaluon, pay baru rohanami, mengubah karakter anak-anak kami, asa gabi lamabiyar mahami tuho Tuhan, ay hatam do hanguluan, hatam do haluaon dihami. Bisod do hami ruas ni Huriam HKP Yogyakarta rap dohot ruas partisipan, nang akar ruas tamu na merminggu di Arianon. Pos rohanami di pasu-pasu hodo sude akapacarian ni amanami nanamion. Na mengula nomor 33 di pemerintahan, pegawai swasta, wira swasta, manang dia pe Tuhan, para kerejuan, manang ulaun ruas ni Uriam, sinur na pinahan, magabe ma, na niula tangan nasida, jala ingot ma Tuhan. Naso jadi losok akan na tua-tua, mamemehon hatam tua kayanakon, asa sude dakdanak ni Huriamon, mamukas yang sikola minggu, remaja na posobulung, akan namar sikola satu perguruan tinggi patun hanguluan tois sama guan patun mar pangalaho akayana konami tudongan na tu guru na tua kahumaliang terbarita ma dakdanak ni HKP Yogyakarta dakdanak na mambuan pasu-pasu sian karakter Kristiani nasida. Ale Yesus Tuhan nami, hutangnya kok kami maruas ni Huriam, nasay toktong sa hatu sadarion, masihol di pasu-pasu para nakonon, tuk ukap ma Tuhan, hagabeoni, dia ka ruas ni Huriam. Dia ka ruas ni Huriam, na posubulung nami, akang ginami nong tiki na tutulaho berumah tangga. Tuhan, ho matutu pasauto ni di bagasan holong ni Roham. Manang dia matutu sipiliton mutuaka na po subulong namion dongan na mangulu ramoti mamang lehon petunjuk tunasida tuaka ros di Huriam na dibagasan parsahiton na di pemulihan na dirawat di Jabunabe naong tarsurat di tikting di Minggu Sadarion ramoti pasu-pasu lehon mahamalumon ruas di Huriam naong marulang tahun pardongan cari peon dohot ulang tahun hatu tubuh di bagasan Minggu 7 lanon ramoti masa luhut ruas di Huriam jalan nasida ruas di Huriam nong pasahaton hamaulia teon perpuluhan peliat tahun pelian bulanan tu Huriam pembangunan dohot tu bunga altar ramoti saluhut ruas di Huriam nong mangalehosa huingot hamido dongan nami na di bagasan habot ni roha ima inanami nyonya sintua sidabutar baru tapu bolon na tininggal hon nina posom amanami sintua sidabutar diari nasalpu tari luilu do inanami rapdo sude keluarga nang hami dongan nasahuria Tuhan
apulima inanamion. Lehon pakirimu na mangulu. Lehon tiurni pikiran, tiurni roha. Manang sadiari buanon ni inanami dohot sude keluarga amanami na parjoloon. Tu inganan parsotokinani disakapi keluarga di bona pasugit. Ale Tuhan patiur masa luhut. Akka rencana ni keluargaon. Pos rohanami di lehokodo kemudahan di inanami nang di sude keluarga. Jala marhite parmingguanon martangyak kami turuas ni huriam nanaing manjalo pasu-pasu parbogason ima di amanami Odik Indra Freddy Setia dohot di Orwana Elsa Malagesi Bursitorus sakap pamasu-masu nasida di hari Sabtu 10 November 10 Maret naneng ro pasu-pasu mamang di keluarga naneng terbentukon Leon Hahipason dohot di hasuhuton ni para anak doh parboru na para dehon saluhutna ho matutu nama dongani aka ulaon ni huriam di minggu 7 luanon aka rosti huriam narade pasahaton bagasna gabe bagas partangyangan pasu-pasu saluhut rosti huriam gabe inganan pamujian dapotan haluaon matutuna sida nama cakokko marhite-hite ulaon partangyangan songoninang diaka ulaon periodisasi kepengurusan di tingkat huria di bagasan bulat Mareton Ramoti Sudeyaka pengurus nang Dewan Kenonia nama dongani akka pengurus di sekolah minggu remaja na Posobulung ama ina lansia dohot diaka kepengurusan nasing akka dewan anggiat matutu Tuhan dipilit ho marhiti-hiti akka anggota ima na mengurus fungsional di tonga-tonga ni huriam HKBP Yogyakarta. Ale Yesus Tuhan nami on matang yang nami pangeduan nami pasu-pasu hami saluhut terus di huriam akka namar minggu di arianon narap mar minggu rap dohot hami akka tamu ruas manangadiga nasida mulak maninggal hon huta Yogyakartaon Ramoti saluhut pataru di bagasan Hahipason jelahami anon naneng mulak kami tu bagas nami ganup sipul par minggu anon Ramoti nang hami na membawa kendaraan atau muliati madiho marite Yesus saya martangiang amin hatani Tuhan ayat persembahan ayat pilihan poda tolu ayasia muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu marede hita uhut tapasahat peliata. Napati
selanjutnya Laos Jongjong Mahita. Dungi halo pahoko tatangnya koma peleata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroni saluhut silon leho na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupara siya kami pilihanon pati bulhon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Amin. Oras, selamat hari Minggu Mbak Tuhita saluhutna.